Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim khat ana ngai kit tau hite. Insung genthei hahsa kihi jeh in, boina jat chom chom akinei jin, phat chan thusim ho jong ahung kisei thei ji pon. Neina hetthem diuvin amasapen in kahung tauve. Tuni nikho hin gollui thusim khat, Solam lengpa chapa le Lhumlam lengpa chanu kiti thusim ngainom umtah ana ngai kit tau hite. Lunglut tah bula kona chaina chan gei ana ngai din kahin tem uve. Thusim chu ngai pan taute. Masang lai hin Solam le Lhumlam tin lenggam ana kilheh khen un ahi. Solam lengpa chun chapa feltah khat le chanu melhoi tah khat ana nei ji. Chule Lhumlam lengpa hin chanu sagi jen anei jin, amelhoi thei lheh uve. Nikhat Lhumlam lengpa chanute chu akihoulim tauvin, "Belcha bu nadu em, ole belpi bu nadu jo em?" tin khat le khat chu akidongto tauvin ahi. Ucha sagi ho lah a mi gup chun, "Kei vang belpi bu kadu e, adeh a alai nem laitah khu kadu dehset e," tin asei cheh uve. Ahinla alah uva aneopen nu chun, "Kei vang belcha bu gumthet a kihon kallhah a kadu ding aumpoi," tin ahin seiyin ahile, a ute dang jouse toh ama thusei akitoh lou phat chun, a ute ho chun avetda pan tauve. Hijeh chun apa geiyin avetda theina din lungthim khat agong tauve. Apa pen nikho ahin loupi tah a birthday man ding tin agong un, apa lengpa jah a chun mipi angsunga loupi tah a nahung dindoh tengle nachanute keiho jouse komin koi cha nahi ham tin neihin dong cheh un tin angeh tauve. Lhumlam lengpa pen nikho jong ahung lhung tan, achaten loupi tah a kin agonpi u ahijeh chun ahung kikhom mipi jong atam lheh e. Mipi angsunga loupi tah a ahung dindoh pet in, aman jong achaten angeh nau bangin achate chu khat khat in akoudoh in, "Koi cha nahi ham?" tin adong pan tai. Chuin achate hon jong, "Kei hi Lhumlam lengpa chanu deitah kahije," tin adonbut cheh uve. Ahinla aneopen nu phat ahung hi phat in aman mi seilou behseh in, "Kei hi Pathen cha kahije," tin ahin sei tai. Hichun Lhumlam lengpa jong achanu neopen nu chunga chun alunghimo lheh jenge. Achate lah a adut pen le amelhoi jeh a akithang-at pen nun mi lah a hitia ahin sei jeng chu apona lheh jenge. Hichu achanute dang ho jousen chance lah anopnan anei jun apa komin, "Hepa, nachanute dang jouse hi nang lungholna a bou kisa lunggim jing kahiuve. Keihon kadei pen u chu nang nakipah jing ding, nalenggam jong hingsot ding ti hi ahije. Hinla kalah uva aneopen nu vang hi mi kikhel tah ahijeh in, mipi angsunga jong nachoisang nompon, nasujum deh e. Nang keu nahipon, a ute keiho din jong jachat aum lheh jenge. Hitia hi ichen khomkhom leu, tua sanga khoh jojo jong ahin boldoh kit thei nalai ahijeh in, kingai lheh jong leu hen, aphajo ding gelnan achomin umsah jeng tau hite," tin apa komin asei tauve. Lhumlam lengpa jong achanu chunga alunghimosa ahijeh chun achate thusei angaijin, asohte chu achanu neopen nu umna din in neo khat asahsah tai. Meithainu bangin aneopen nu jong achangseh in in chom khat a achensah tauvin ahi. A insung miten vetdau henlang, notthap in koi jeng jongleu, aneopen nu chu mihoi mipha khat ahijeh chun, Solam lengpa chapa Lhumlam a nungah hola ahung phat in, meithaipi banga changa aumsah nu chu adeipen tan ahi. Hinla aneopen nu Sangkim chu kisunlelnan adimin, Solam lengpa chapa komin, "He u, kei kom pentah a idia laitol nahung len ji ham? Nangho lenggam sunga jong nungah hoi apha tampi um nante. Chujongle kapa lenggam sung jenga jong kei sanga ka ute ho joh, chingjo, hoijo bol thei jo ahiuve. Eideilou jeh u le eivetda jeh uva hikoma hi kachanga eiumsah u ahitai. Ijemtin nang nahung ji jong hi hedoh leu, kachunga lunghimo kit diu. Hisanga khoh cheh a gotna jong eipeh kit nalai thei u ahi, tin thil umdan ho le akisonlelna thu chu aseipeh tan ahi. Hinlah solam lengpa chapa chun lhumlam lengpa chanu Sangkim amudoh a konin koima dang lungset melin ave thei tapon. Hijeh chun kisonglel hih in boi, keiman kahin lungset nahi, lungsetna dihtah aguilhung ding mong ahinai. Keima neilungset jeh a nahin suboi ding le nahin suna thei ding ahung umkhah le nadingin lum le pho bangin kisong jing nange, tin adonbut tai. Hitichun janseh tobangin solam lengpa chapa chu alungdeinu koma din solam gama konin tongkham lhanei a ahung lengsuh jin ahi. Lhumlam lengpa chanun jong kisonlel jeh in ichan gei ham khat dana thu seita jongle solam lengpa chapa sanga adeijoh ding le alungset ding koima dang akimu jou deh lou ding ahijeh chun alungsetna chu asanpi in kumkho a pah bang pahkhompi din akiteppi tai. Hitia phat le nitina solam lengpa chapan anaonu ahung vil jing chu a u te hon ahetdoh phat un athangthim un alunghang thei lheh jeng tauve. Hijeh chun amaho jong akihouvun iti kibol le amani khu akisukhen thei in eiho gup lah a khat penpen hin solam lengpa chapa khu ikichenpi thei tadiuvem tin akihoulim tauve. Mi gup ho lah a khat pen chun solam lengpa chapa khu tongkham lhanei a hung lengsuh ji ahin, chuteng isopinu kem chunga khu kingapa teitei ji ahije. Hijeh chun eihon jong sohte muithang khat semsah u hitin, kem chunga khun guhthim chan dopeh leu hen solam lengpa chapa jong oh teitei ding ahi. Hitia muithanga ahung oh teng Sangkim angoh ding athadoh jeng ding ahitai. Chuteng eiho dia lampi hung kidodoh thei bep ding ahije tin aseitai. Hichu adang jousen jong pha asa cheh un, hijeh chun muithang sem din asohteu chu guhthimin asol tauve. Ni phabep jouvin asohten jong muithang chu ahin sem chai tauvin, nilhah khojin kon ahi phat in amahon jong guhthim chan Sangkim in koma kem chunga chun adopeh un, lengpa chapan muithang kikam ahi ahetdoh lou teina din pon khat akhukhum tauve. Chomlou kah in kho jong ahung jing pai tan. Solam lengpa chapa jong agoldeinu koma laitol leng din atongkham lhanei a ahung lengsuh kit tan ahi. Aman jong ana bol ngai ji bangin Sangkim kem chunga chun akingapa kit tan ahile, a u ten guhthima muithang adopeh uva chun a-oh tai. Agel phah lou hela hitobang toset ato jeng chu alung jong ahang lheh in alha jong ase lheh jenge, ajeh chu alunggel a koima dang angoh theilou ahitai. Akem chunga um thei thil khat chu Sangkim in akoi hitei inte tia amo agel lhah jeng ahi. Muithanga ki-oh chu moh sutlhap jeng thei ahitah lou jeh chun aman jong athang pum a-i pum chun ahung konna lang lelsasan thi del in adel phei tai. Leng insung agavah lut le apa le asohte chu alungjing thei lheh jeng un, agang lamin lou them ai them ho ajensah tauve. Muithanga a-ohna chu nahna in asut lham un, hinlah kisuhkhahna maha nasat val jeh chun ajen dam thei tapouve. Koi jen dam malah in atina maha ho chu anitin in ana se cheh cheh in adamdoh jou din jong amel lom thei tapoi. Chuphat in lengpan jong agam sunga lou them tahtah ho jong ajensah in, aphatchom lou phat in doi them ho kisan ajensah kit in, lou ijat abol uva, mi ijat in ajen le vang un aphatchom himhim poi. Alangkhat a lhumlam lengpa chanu Sangkim in adongmapan hichan gei hinkho aphah jeng lam chu ana hepha himhim pon. I ati le, hibanga kingaija eihung vil khah lou hitantem. Nikhat jan khat namel mulouva kaum jongle kamong thei jipoi tia, tua ipi tia hung kho jilou hel hitantem. Ole kakipana ding maimai a eina lhamon a, tua kei sanga deidang le ngaidang anei phatna eimil ngap ahitadem tin alunggel in ajat jat agel jeng tan ahi. Alungdon val jeh a a u te ho agadoh jongle a u ten akihetmosah kit un, keihon nangni thu kahepha pouve tin ahin donbut bep seuvun ahi. Alungset pan ni tampi ahung vil louhel phat in ama jong alungdong lheh jeng tan, angai ji toh ahile sun tin le jan tin in damlou abangin thil imacha jong aneh nom tapoi. Hinkho man ji jong ahethei tapon, aphat jousen alungset pa bou agelgel jeng tai. Hitia lungdong tah a hinkho aman pet in, nilhah khat a in vela vachate kihoulim chu ahin ja tai. Solam vachate chu lhumlam gam a chun ahung kholai leng un ahile, lhumlam vachaten solam a kona hung kalsong golte ho, nangho lang nadamdam u hinam, tin adong tauve. Chun solam vachaten ahin donbut un, henge, lhumlam a golte ho, keiho hi kadam pet u ahinai. Ahinlah kalengpau chapa, lhumlam lengpa chanu neopen nu hel a ahung le vangset umtah in muithang a ahung o in, tuni chan geiyin damdoh theilouvin aum jinge. Lengpan lou them ai them ho ijat agoi vangin aphachom himhim poi. Hijeh in lengpa jong alungjing lheh in alenggam sunga amite jeng jong tohji iji hetheilouvin aum gam tauve tin ahin donbut uve. Chuphat in lhumlam a vachaten adong kit un, ahile ajendam thei ding dan umlou hel hitam tin adong kit uve. Chun solam a kon vachaten, eiho bol thei ding vang ahipon, mihemte din vang lampi khat um thei inte, hichu jingkah matah in mi khat toh kithou hen lang, nathil ho koma na nathen hinam tin dong u hen lang, henge kathengsel nai ti ho chu lou hen lang, chule twi samphung ho koma jong hitobang ma chun dong kit hen lang, kathenge ti ho chu la hen. Chule thingna louna jat jat ho komin jong dong hen lang, atheng chacha chu la hen lang, hicheng chu suhal hen lang, atina maha ho a nupeh jing le lhakhat jou lam teng ol ol in hung dam tante tin adonbut uve. Hitia vachate kihoulim chu ajahdoh phat in aman jong alungset pen solam lengpa chapa chu nasatah a kisukha ahi ti chu ahethem tan ahi. Chun aman jong lengpa chapa chu ipi jeh a hitia chu kisukha jeng thei hintem tin akhoda lelen, miho kihoulimna ho chu guhthim in angailhi lele tan ahile, a u te hon athangthip jeh uva muithang ana dopi u ahi chu ahin hethem tai. Jingkah in ama jong matah in akithoudoh in gamlang chu ajon tai. Vacha hon asei bang un, nado jat chom chom ho le twisam jat chom chom ho komin nathen hinam tin agadong lele tan ahile, abang chun kei ju le vaten jun le eithah khum khah tauve, katheng tapoi tin ahin donbut un. Abang chun henge, kathengsel nai, tuni chan geiyin ganhing ju le va hon eisukha hih nauve tin ahin donbut jiuve. Hitia atheng ho chacha chu alou khomin vachaten asei bang un asuhal in solam lengpa chapa jendam ding chun solam gam ajon phei tai. Ahina bang tah a agavailhun jeng le lunghan val jeh a thina chan gei dinmun atoh thei ahi jeh chun ama jong akisem thun, tehse meithai ho bangin akiseiyin, asem akisah dan jong akhelin, amin le apao dan ho geiyin akhel soh jenge. Leng ho in a maljin kimoh vahlut jeng thei ahilou jeh chun ama jong khoto lama meithainu in khat a chun agalhung tai. Meithainu komin lengpa chapa dammo thudan chu achen achaiyin adongin, chule kon iti ti ajen ham ti ho jong adonge. Mi tampin theitop soh a ajen nunga jong damlang himhim mano louva, khohsetna lam joh amano jing ahi dan meithainu kamchenga kona ajah phat in, aman jong meithainu komin Keiman jong mi kana jen jap jap ji thouvin, adam jong aum ji e, jen leng akitopi le dam jeng maithei ahi. Na lengpau chun kei eijensah anom nadem, tin adong e. Chun meithainun jong ahin donbut kit in, khubang ajen dam thei ding mi angaichat a, najen dam thei ding mong le kon najah da ding ham, tin ahin donbut e. Chuphat in aman jong, chuti ahile kajen dam theina din, kajen theina din phalna neigalah peh in, tin meithainu chu lengpa koma din asol tai. Meithainu jong kipatdoh in lengpa koma agasei tan ahile, lengpan, lou them ai them mi hijat in bon, alona je hetalouva meithai numei khat in ajen dam thei ding vang chu kakinem jou poi. Hijongle ama kitahsan a, ajen nom pou le ipi khoh ding ham, hin sol jeng tan, tin ahin donbut e. Lengpa thusei chu meithainun aseipeh phat in, ama jong kiphalam tah in lengpa chapa jen ding chun akalsong tai. Lengpa komin, lengpa, nachapa hi vangphatpi in hin jen dampeh taleng, kipana jal in ipi neibolpeh dem, tin adong e. Chun lengpan ahin donbut in, kachapa eijen dampeh peh chu kalenggam akeh khat le kanei kagou akeh khat kapeh jeng ding ahi tia kana kitepsa ahitai. Hiche kasei jeh hin, lou them ai them tampi mun gamla tahtah a konin ahungun, hinlah koiman tuni chan geiyin ajen dam thei pouve. Hijeh hin kalunga jong kinepna himhim aum thei tapon, koima jong katahsan thei tapoi. Kinepna jouse kanei lou nunga, nangin neihin jen dampeh poupou le vang, kakitepna chung voma jong kalenggam sunga thil nangaichat aum ve jongle kapeh tha jeng ding ahi, tin aseipeh e. Hiche nikho a kon chun aman jong theitop son lengpa chapa chu ahin jen pan tan ahile, vangphat umtah in ahung dam cheh cheh in damlang ahin mano lheh tai. Hinkhoa dia alungset penpa ajen ahi jeh chun akhohsah lheh jengin, hinlah koi ahi vang akihetdohsah poi. Nikhat aman jong lengpa chapa komin, nahung damdoh teng ipi nabol masapen dem, tin adong e. Chun lengpa chapan ahin donbut in, thina chan gei lhut dia eigimbol a, muithang eikampi, lhumlam lengpa chanu katha masat pen ding ahije. Chujou tengle bou kadamdohna kipana jal a golnop jong kibol thei bep ding ahi, atin. Lengpa chanu chungin alunghang lheh jenge. Hitichun aman jong ahin jen jen in ahile, lhakhat jou lamin lengpa chapa jong ahung damdoh tan ahi. Chun lengpan akouvin, kachapa damdoh kit kipa jal a golnop ibol diu ahin, mi asang aja lah a nachan dia lom kipa man jong pehdoh nakin kanei paipai ding ahi. Hijeh chun nang jong chunikho le nahung kisem hoisel ding, loupi tah a kin jong inei khom diu ahi, tin aseipeh e. Lengpa chapan jong golnop kin kiman kahsea a in uva khosa den din atemin, hinlah doctor nun vang agel thei pon, nang kangailut jal a ka in kalou kadalhahna jong lhakhat lam alhing tan, ka in khatvei beh kaga phah nom e. Golnop kin kiman ding teng avelin hung kit mai tange, tin lengpa chapa ama that dia ache kahkah in ama joh ana che masa tai. Lengpa chapa athat dia ahung vaikon ding nikho alhin phat in aman jong alupna a mi alum bang bangin asemthun, pon asilpeh in, in pam a akisel tai. Phat chomkhat jouvin lengpa chapa jong athalpi le achemjam toh ahung vaikon tan, lunghang tah in insunga chun avah lut in, lupna a mi kijam chu asat poh lah jenge. Patchon ngen akoi ahi jeh chun insunga aleng thang jenge. Chuin lhumlam lengpa chanun aumna muna konin ja umtah, solam lengpa chapa, namiholnu chu hikoma hin kaum e. Ipi le khongai tadin lang kamcheng khat beh neiseisah tadin. Thil umdan ho hi nangin nahet them lou jeh bou ahi. Ven, hiti joh hi ahi, atin. A u ten thangset sumsil jeh a amani hetlou kah a muithang ana dopeh u ahi dan le aman jong ju le va ho kihoulimna a kona thil umdan ahin hetdoh bep ahi dan chu aseipeh in, chule phat sotpi hitia vil louva akoi sunga angai ji dan le lungkham tah a hinkho aman dan ho jong chu lungthim sel in aseipeh in, chukit le thi dinga alup petna ahung jendam a jong chu ama ahi dan akiphongdoh tai. Hiche thu ajahdoh phat in lengpa chapa jong alunggel ahung kikhel tan, koi mi tha mala in alungsetna asang chom in, kipana mitlhi lungpum in alungsetnu chu akoi chah den jeng tai. Alungsetnu chu apetpet a kipui jeng ding ati le, lengpa chanu chu anom pon, ipi hile kipa golnop kin ho jong mangkhom ta diu hitin, chuteng ol in gelkhom na hite atin ahile, lengpa chapan, ahipoi, hitia hi i um um le hin jou teng, na u te hon tua sanga khoh jo jong ichunga thil ahin bolkhum khit thei u ahi. Hijeh chun kei din jong che le vale tijat a um in, nei lungset tahtah ahile kanung hi hin jui jeng tan atin ahile, lengpa chanun jong lungsetna dihtah achan ahi jeh chun athu nel be talouvin anung chu amoh jui tai. Kipa golnop nikho dia agon nikho chu amani kichen golvahna kin nin jo amang tauvin ahile, solam lengpa gamsung chu kipa ogin athong jeju jenge, lengpa jong alhahsam lang ahitah jeh chun aleng loupina le athaneina jouse chu achapa khut a angamlha tan ahile, lenggam a thuneina le haosatna jouse chu amani khut a ahung um tan ahi. Thusim ngainom umtah jong hiti chun ahung kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phonge. Nalung ahile neihin support din jong achaina penin kahung tauve. Kakipah e.